Psaume, chapitre 79. Psaume d'Asaph. Ô Dieu, les nations ont envahi ton héritage. Elles ont rendu impur ton saint temple. Elles ont fait de Jérusalem un tas de ruines. Elles ont donné le cadavre de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel, le corps de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont versé leur sang comme de l'eau tout autour de Jérusalem, et personne n'était là pour les enterrer. Nous sommes devenus un objet de mépris pour nos voisins, de moquerie et de raillerie pour ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel, t'irriteras-tu sans cesse, et ta colère s'embrasera-t-elle comme le feu? Déverse ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas, et sur les royaumes qui ne font pas appel à ton nom. En effet, on a dévoré Jacob et dévasté son domaine. Ne te souviens plus de nos fautes passées, que tes compassions viennent sur nous sans tarder, car nous sommes bien malheureux. Secours-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles: où est leur Dieu? Qu'on sache parmi les nations, et puissions-nous le voir, que tu venges le sang de tes serviteurs, le sang versé, que les gémissements des prisonniers parviennent jusqu'à toi. Par ton bras puissant, sauve ceux qui sont destinés à la mort. Rends 7 fois à nos voisins les insultes qu'ils t'ont faites, Seigneur. Et nous, ton peuple, le troupeau dont tu es le berger, nous te célébrerons éternellement. De génération en génération, nous proclamerons tes louanges. Psaume, chapitre 80. Au chef de chœur, sur la mélodie, les lys du témoignage. Psaume d'Asaph. Prête l'oreille, berger d'Israël, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Interviens dans ta splendeur, toi qui sièges entre les chérubins. Devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, déploie ta force et viens à notre secours. Ô Dieu, relève-nous, fais briller ton visage et nous serons sauvés. Éternel, Dieu de l'univers, jusqu'à quand t'irriteras-tu contre la prière de ton peuple? Tu les as nourris d'un pain trempé de larmes, tu leur as fait boire des larmes à pleine mesure. Tu fais de nous une source de conflit pour nos voisins et nos ennemis se moquent de nous. Dieu de l'univers, relève-nous, fais briller ton visage et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu as chassé des nations et tu l'as plantée. Tu as déblayé le sol devant elle. Elle a pris racine et rempli la terre. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et ses rameaux étaient comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses branches jusqu'à la mer et ses rejets jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu renversé ses clôtures? Voilà que tous les passants la dépouillent. Le sanglier de la forêt y sème la dévastation, et les bêtes des champs s'en nourrissent. Dieu de l'univers, reviens donc, regarde du haut du ciel et constate la situation. Interviens pour cette vigne, protège ce que ta main droite a planté, le fils que tu t'es choisi. Ta vigne est brûlée par le feu, elle est saccagée, ton visage menaçant provoque leur perte. Que ta main soit sur l'homme qui est à ta droite, sur le fils de l'homme que tu as toi-même fortifié. Alors, nous ne nous éloignerons plus de toi. Fais-nous revivre, et nous ferons appel à ton nom. Éternel, Dieu de l'univers, relève-nous, fais briller ton visage, et nous serons sauvés. Psaume, chapitre 81. Au chef de chœur, sur la guitite, d'Asaph. Chantez avec allégresse vers Dieu, notre force. Poussez des cris de joie vers le Dieu de Jacob. Entonnez un chant, faites résonner le tambourin, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez de la trompette au début du mois, à la pleine lune, pour le jour de notre fête. En effet,
C'est une prescription pour Israël, une règle pour le Dieu de Jacob. Il en a fait une instruction pour Joseph quand il s'est attaqué à l'Égypte. J'entends un langage qui m'est inconnu. J'ai déchargé son épaule du fardeau et ses mains ont lâché la corbeille. Tu as crié dans la détresse et je t'ai délivré. Je t'ai répondu au cœur de l'orage. Je t'ai mis à l'épreuve près des eaux de Mériba. Écoute, mon peuple, et je t'avertirai. Israël, si seulement tu m'écoutais, qu'il n'y ait au milieu de toi aucun autre Dieu. Ne te prosterne pas devant des dieux étrangers. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir d'Égypte. Ouvre ta bouche, et je la remplirai. Mais mon peuple ne m'a pas écouté. Israël n'a pas voulu de moi. Alors je les ai livrés au penchant de leur cœur, et ils ont suivi leurs propres projets. Si seulement mon peuple m'écoutait, si seulement Israël marchait dans mes voies, en un instant, j'humilierais leurs ennemis, je tournerais ma main contre leurs adversaires. Ceux qui détestent l'Éternel le flatteraient, et le bonheur d'Israël durerait toujours. Je le nourrirais du meilleur blé, et je le rassasierais de miel sauvage. Psaume, chapitre 82. Psaume d'Asaph. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu, il juge au milieu des dieux. Jusqu'à quand jugerez-vous de façon injuste et favoriserez-vous les méchants? Rendez justice aux faibles et à l'orphelin, faites droit aux malheureux et à l'indigent. Sauvez le faible et le pauvre, délivrez-les des méchants. Ils ne savent rien, ils ne comprennent rien, ils marchent dans les ténèbres. Toutes les fondations de la terre sont ébranlées. J'avais dit, vous êtes des dieux, vous êtes tous des fils du Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme des hommes, vous tomberez comme un prince quelconque. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car toutes les nations t'appartiennent. Psaume, chapitre 83. Chant, psaume d'Asaph. Ô Dieu, ne garde pas le silence, ne te tais pas et ne reste pas inactif, ô Dieu. En effet, tes ennemis s'agitent, ceux qui te détestent relèvent la tête. Ils forment de perfides complots contre ton peuple, ils conspirent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, exterminons-les du milieu des nations, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Ils intriguent tous d'un même cœur, ils font une alliance contre toi. Les Édomites et les Ismaélites, les Moabites et les Agaréniens, Gébal, Ammon, Amalek, les Philistins, avec les habitants de Tyr. La Syrie aussi se joint à eux, elle prête main forte aux descendants de Lot. Traite-les comme Madian, comme Sisera, comme Jabin, au torrent de Gison. Ils ont été détruits à Endor, ils sont devenus du fumier pour la terre. Traite leurs chefs comme Horeb et Zib, et tous leurs princes comme Zébar et Tsalmuna, car ils disent « Emparons-nous des domaines de Dieu ». Mon Dieu, fais-les tourbillonner comme la paille emportée par le vent. Comme le feu brûle la forêt, comme la flamme embrase les montagnes, poursuis-les de ta tempête et épouvante-les par ton ouragan. Couvre leur visage de honte afin qu'ils cherchent ton nom, Éternel. Qu'ils soient confondus et épouvantés pour toujours, qu'ils soient honteux et perdus, qu'ils reconnaissent que toi seul, toi, dont le nom est Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre.